Miłość bez ostrzeżenia to komedia romantyczna, nad którą pewnie przeszedłbym do porządku dziennego, gdyby nie fakt, że tutaj jest doborowa obsada aktorska. Bo oprócz tego, że jest Peter Dinklage i Anne Hathaway, pojawia się również Marisa Tomei i Joanna Kulig. I właśnie Joanna Kulig mnie bardzo zaintrygowała, ponieważ myślę sobie, fajnie, rzeczywiście w końcu mieliśmy polski film kilka lat temu, który wygrał Oscara, był nominowany i tak dalej, wiadomo, 2 filmy Pawlikowskiego. Mówię, niech coś w końcu się stanie z tymi aktorami, z tymi postaciami. No i rzeczywiście dzieje się. Tutaj mamy Mission Impossible, tutaj mamy We Are Interrogating You, Bro i w końcu jest Joanna Kulig. I co jest ważne, muszę to podkreślić, są dwie rzeczy, o których muszę Ci powiedzieć. Po pierwsze, nie lubię komedii romantycznych. W ogóle nie lubię komedii romantycznych, a po drugie, za każdym razem jak w telewizji jest wyświetlane masz wiadomość z Tomem Hanksem i Meg Ryan albo Czego pragną kobiety z Helen Hunt i Melem Gibsonem, czyli 2 komedie romantyczne, zawsze oglądam, bo są to jedne z moich ulubionych filmów. No wiadomo, wyjątek stanowi regułę. W tym filmie, w Miłości bez ostrzeżenia, mamy 3 pary, tak? Jest Peter Dinklage i Anne Hathaway. Ona jest psychologiem, psychiatrą, a on jest kompozytorem muzyki operowej, operetkowej, no i który ma blokadę. W tym momencie nic się nie zgadza. Z drugiej strony mamy właśnie Joannę Kulig, która jest, gra Polkę, która mieszka w Stanach i sprząta, krótko mówiąc, po domach, no i ma męża, w tej roli Brian Darcy jako James, kawał skurczybyka. Do tego oczywiście za chwilę dojdę. No i mamy parę młodych. Para młodych również się tutaj pojawia. Co jest ważne, córka Joanny Kulig i córka Anne Hathaway. Córka Joanny Kulig i syn Anne Hathaway są razem. No i w tym momencie w ten sposób to się dzieje. No i jak łatwo się można domyśleć, coś się zadzieje, tak? Żeby coś innego mogło się również stać. Nie będę zdradzał fabuły, bo akurat ona jest chyba dosyć ciekawa, przynajmniej na początku. I tak stwierdziłem, zobaczę. Po pierwsze mamy 2 zdobywczynie Oscara, bo jest Marisa Tomei. Pewnie większość z widzów kojarzy ją jako May Parker, czyli mamy ciocię Petera Parkera, ale ja ją pamiętam z takiej świetnej komedii Mój kuzyn Vinny, za którą to właśnie dostała Oscara. Joe Pesci jest niesamowity w tymże filmie. No i Anne Hathaway, prawda, cudowna aktorka. Peter Dinklage mówi sam za siebie i Joanna Kulig w ogóle nie odstaje. Ale o tym oczywiście będzie za chwilę. Bo to jest komedia romantyczna, więc sama nazwa wskazuje, ma być śmiesznie, a przynajmniej zabawnie w pewnym tam aspekcie. No i tego tutaj, niespecjalnie zauważyłem. Romansu jest mnóstwo, całe mnóstwo, bo Peter Dinklage z Marysą Tomei są uwikłani w jedną sprawę. Potem mamy naszych młodych i to jest kolejna sprawa. Tutaj Anne Hathaway również odnajduje miłość. Nie taką, jak to by się może zdawać, dowiesz się o tym oglądając film, ale również mamy tych związków uczuciowych kilka rzeczywiście w różnym, że tak powiem, stopniu zaawansowania, bo Joanna Kulig jest z Jamesem, który James jest stenografem jest, chciałem powiedzieć sejmowym, sądowym, no i rzeczywiście okazuje się, że nie jest to najmilszy facet z zasadami. Wiesz, u niego jest zero-jedynkowe, albo coś jest dobre, albo coś jest złe. Nie ma tego, że odcienie szarości, jak to mawiają nieraz. I muszę przyznać, że on nie podobał mi się w tym filmie, ale na plus, to znaczy bardzo dobrze zagrana rola. Ponieważ skoro gra faceta, którego mamy nie lubić, no to i ja go nie lubię, bo rzeczywiście tak jest zrobione. Anna Kulig pięknie się wpisuje, naprawdę pięknie, aż nawet jest parę słów po polsku powiedzianych, co mnie akurat bardzo ucieszyło. I może to stereotyp, że akurat mamy Polkę, która jest w Stanach, pracuje, sprząta, stara się o obywatelstwo, no ale skoro tak nas widzą, no to rzeczywiście od czegoś trzeba zacząć. Obsada, jak się możesz domyśleć, nie zawsze właśnie wygląda w ten sposób, bo pierwszym wyborem, pierwszymi aktorkami to był Steve Carell, właśnie miał się pojawić, Amy Schumer i Nicole Kidman. Oczywiście ta trójka miała się pojawić, no ale jak się łatwo domyśleć, to był 2017 rok, czyli już 7 lat temu ten film był przymierzany. Niestety nie udało się. Potem kolejną obsadą w 2021 roku była Anne Hathaway, Tahar Rahim, Marisa Tomei, Joanna Kulig i Matthew Broderick. Matthew Broderick niestety powiedział po czasie, dziękuję bardzo, nie mogę, bo są inne projekty. Również to samo zrobił Tahar Rahim, zrezygnował z tego filmu, ażeby wystąpić w Napoleonie. Tak, Napoleon, po prostu cudowny film. No i później oczywiście dołączył do tegoż filmu Peter Dinklage. Więc obsadowo jest rzeczywiście bardzo ciekawie, bardzo mi się to podobało. Fabularnie
już wiemy, że komediowo jest słabo, romantycznie jest potężnie, a fabularnie sam koncept mi się podoba. Rzeczywiście sam koncept mi się podoba, to, że mamy te 3 pary, mamy w pewien sposób w pewnym momencie nawet trójkąt miłosny, tutaj coś innego się dzieje, no ale tak naprawdę to jest nic nowego. Tutaj nie ma nic odkrywczego. Ja wiem, że to jest tylko i wyłącznie komedia romantyczna i nie mam oczekiwać jakichś nie wiadomo niesamowitych egzystencjalnych rzeczy, mimo że akurat takowe w tym filmie się pojawiają, ale bardzo przez większość tego filmu po prostu fabuła sobie leci i tak okej, sobie leci w porządku, no i już. I część aktorów wygląda jakby tam była może nie w tym nie za karę, bo to akurat złe słowo, ale po prostu na zasadzie okej, dziękuję bardzo, mam tutaj, przyszedłem tak, kontrakt jest, trzeba odfajkować kontrakt, dziękuję bardzo i śmigam dalej i już mnie nie ma, bo już mam podpisane. Więc rzeczywiście tak to wyglądało, więc nie jest fabularnie za mocno, a samo wykonanie ten film mnie w ogóle nie przekonał. Poza tym, że mamy ciekawych aktorów, ja to mówię będę to mówił pewnie do znudzenia, no ale rzeczywiście tak to jest, no to ten film nie sprawia, żebym chciał nagle obejrzeć go jeszcze raz, żeby rzeczywiście cokolwiek we mnie było, cokolwiek się uruchomiło, cokolwiek sprawiło, że jak najbardziej kibicuję tej albo tej. No nie. Poza tym, że niespecjalnie lubiłem, jak już mówiłem wcześniej, Briana Darcy'ego w roli Jamesa, no to ciężko mi w jakiś tam sposób sympatyzować z pozostałymi postaciami. Nie mogę powiedzieć, że mam swoją ulubioną, no bo nie, może przez powiedzmy patriotyzm lokalny, bo Joanna to wiadomo Polka, no może rzeczywiście jej postać byłaby mi najbliższa. Tym bardziej, że sam mieszkam na obczyźnie od wielu, wielu lat, więc jakoś powiedzmy w pewien sposób mogę zrozumieć, co jej przechodzi przez głowę, no ale jako film, no nie, no niestety tego filmu tobie polecić nie mogę. Nie mogę powiedzieć, o rzeczywiście idź do kina, zobacz, bo to jest dobry film. No nie, wiesz, jeżeli porównywać, no tylko i wyłącznie do tych 2 filmów, do tych 2 tytułów, o których mówiłem wcześniej, czyli Czego pragną kobiety albo Masz wiadomość, no to tam rzeczywiście coś się działo. Tam rzeczywiście była jakaś akcja i tam był romans. Tutaj okej, też romans mamy, bo wiadomo, młodzi się pojawiają, tutaj jest konflikt społeczny, wiesz, ona, czyli córka Joanny Kulik, dziewczyna, co prawda z dobrego domu, ale to nie jest wyższa sfera, to jest po prostu klasa średnia, a on, tak, jak najbardziej syn psychiatry i kompozytora, który ma tak naprawdę blokadę wtedy, Peter Dinklage, no ale jakoś to jest, to dysonans jest, no i rzeczywiście pewne rzeczy, które się dzieją w tym filmie, no niekoniecznie mnie przekonują, więc na plus zdecydowanie rola Briana Darcy'ego Jamesa, to akurat mam odłożone, napisane na IMDb, a na minus tak naprawdę cała reszta. Mam tu jeszcze jedną ciekawostkę, ale niestety ci jej nie powiem, gdyż ona by zdradziła fabułę. Tak jak jest rzeczywiście to zrobione. Film zarobił $1 000 000. 1 010 000 jakoś tak, więc rzeczywiście no nie będę czarował, że wiemy jaki był budżet, ale obstawiam, że skoro jest Marisa Tomei, skoro jest Peter Dinklage i skoro jest Anne Hathaway, no to i był film kręcony w Stanach Zjednoczonych, no to budżet był na pewno większy niż milion dolarów. Tak to rzeczywiście jest zrobione, że Ameryka to raczej jest drogi kraj dla filmowców, więc film poległ. Niekoniecznie na Filmwebie zostawię swoją ocenę, może sprawdzić, czy rzeczywiście jaką ocenę wystawimy, czy ten film rzeczywiście wart jest obejrzenia. On wchodzi do kin dopiero teraz, mimo że światowa premiera była dawno temu. W ogóle ktoś stwierdził, że to będzie świetny pomysł, ażeby na Berlinale podczas 73. festiwalu Berlinale zrobić premierę tego filmu. Kto w ogóle wybierał te filmy do tego, ażeby pokazać, no nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, jak to rzeczywiście jest ubrane. Kto stwierdził, o to będzie dobry motyw, ażebyśmy wrzucili, no chyba, że tak po prostu popatrzył jak ja, na zasadzie, o patrz, obsada, tak patrzę na plakat, Marisa Tomei, Peter Dinklage, Anne Hathaway, 2 zdobywczynie Oscara, poza tym ta Polka, co w tym filmie była, co ten Oscara zdobył, to może rzeczywiście będzie ciekawie. No nie, rzeczywiście niekoniecznie nie wyglądało to dobrze, no abstrahując już oczywiście od tego, że 4 aktorów spotkała się w mniejszym lub większym stopniu gdzieś tam na planie filmów superbohaterskich, bardziej w mniejszym stopniu, ale pojawili się wcześniej, więc niestety ten film nie jest to dobra rozrywka. Jeżeli masz coś innego, chcesz inny tytuł sobie obejrzeć, proszę bardzo, nawet wyjmij, tutaj widzisz, proszę bardzo, zajmij sobie u siebie z półki, Masz wiadomość,
No wiadomo, Meg Ryan to już jest królowa romcomów i nieważne, czy mówimy o tym filmie, czy chociażby o Kiedy Harry spotkał Sally, Meg Ryan po raz wtóry oczywiście i tym razem Billy Crystal, no to rzeczywiście na pewno tamte produkcje są dużo lepsze, dużo ciekawsze. Krótko mówiąc, są fajniejsze i są bardziej zabawne, romantyczne. No dokładnie wiesz, o co mi chodzi. A tutaj znajdziesz dużo więcej, co prawda komedii, ale dużo więcej i dobrych.